Og ég opna Stones bók sem stendur Stone Alone, síðasta greini sem var skrifið hann. Seta á mig hvíta vettlinga, tek pennahulstur upp úr töskunni, opna hann og þá segir hann svona, hvað þetta gera? Og ég segi svona, sko, ég ætla að byrja að taka pennan, skrifa nafnið, seta hann hérna, þá ég bæði einhandaráritun og fingrafarið. Þá segir hann við mér svona, I've met a lot of crazy people, but you're the craziest one.